waras marihita saluhuna. Selamat hari Minggu marihita. Gorni minggu tasadarion ima minggu trinitatis hasadauni debata. Topik nabadia do Jehovah Sebaot. Mari demahita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada 2 rodi topat. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, nato mapalangit dohot anoon. Amen. Huida Tuhan ihudul di atas ni habang sana tibo, jala namar mulia. Jala akarabu ni pahean na manggohi bagas joro. Jongjong di atas suruh-suruan serapim, jala masih jauhan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot. Go kamulianna lihat portibion. Haleluya. Haleluya. Yang Mahita,
Ale debata si tolusada debata ama anak dohoto di perbadia. Nama dok mauliati do hami tuho ala di topa di palua jala di perbadia ho hami hinorhonne asido tolong ni roham nagudangi. Sairamoti mahami di bagasan parmaran dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala tugu-tugu hami dihasusudan ni bohal nami tuhara jaunmu na di baduang kijangi. Asa disipu jion nami homar hite-hite roha dohot hatanay baru. Amin. Mari dehita. Patini di bata di minggu ta sadarioni ma patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon patik perjolo audo jahoba di batam ninna di batata dang jadi marakupahu bahinommu di batam patik paduahon dang jadi kanaummu jala dang jadi sumanommu manangah na di banu gijang dohot na di banu tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggabi si sobaun manang sioluan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona humna do sogot akana marsineang di guarna patik paupaton ingotamu ma pabadiao nari minggui dinaono marima ulahamuna sa si ulaumu alaya anggo ari papituhoni ari para diani jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak mupe manang borum manang daposom lahi-lahi manang daposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pena mangebati hutam ay dinaono mari do dito paribata langit dohot tano dohot laut dohot na hisina dungi maradian maibana di ari pepetuhoni di bahini do ubain na di pasu-pasu di bata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon iko pasangapom mudun na torasmu asa martua ho jala lileng mangulu di tano na nilehon ni jahoba di batam diho patik paunopon unak kumamunu patik papituhon unak kumangalakup patik pawaluhon unak kumanako patik pasiahon unak olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni rongammu dang jadi haliangan ni roham donga saripen ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongammu beha paduk ni dibata di patik na sapului odo ahudu jahoba debatam ni di batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhod dosa ni ama-ama to pinoparna ro di sudut patuluhor ro di sudut paupaton pinopar ni akan sogoro hadiau alayasi do hakku dia akan beribu-ribu akan marholong ni roha diau naso mangalausi patiki atong rap mangidogo mahita sia tuha debata hobar tu patik nai ale tuhan debata saya pergugoy mahami mangulahon na hobar tu patik ni amin mari di mahita.
Tatopoti madosat na nagudang hindi jolo ni bata amatta martangi ang mahita. Alay Tuhan di bata pargogo na suhatudusan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak mania parjahati tumadikod dalan na asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubain hupang idohami. Say sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Say sama dosa nami asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Say pargugoy mahami asa margogo kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hatabaga-baga taringot tu hasisan di dosata. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan loja jalan nasorat hupasonak pe hamu. Buat tamu ma augaku tu hamu guru ho kamu masih anau. Aina labok do au jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangat tu dimuna. Aina labok do augaku jala neang do dohot na hupapor saton. Hasanga po madi di batana di gijang. Amin. Mari deita. Epistel di minggu ta selarion imasong patujolo ni jamitan ng sibagiyotaan non nanienet siyan sada Johannes 5 ayat siya sa hatrodi 10 tolu tajaha mamarsikat sorin ia panidangion siya jol matajalo do alay sumurung do panidangion na siya debata ay panidangio siya debata doon na hinatidakon na taringot tu anak nai.
Jala oddo panidangyoni, naong di basa-basa ho debatado tuhita, hanguluas haliling-liling na, jala di bagasan anak na do hanguluani. Ubain na husurat akay tuhamu, akka na porsea di gornia anak ni debata, naing boto muna, naung dihamudo hanguluon na sa liling-liling na, imasahat na, mertua do akka na tumangiyon hatani debata, jalan na upiopsa. Amin. Maridita. Hapor siotay tahatidak ko ma hapor siotay songon na hinatidak ko nidong atas sa hapor siaon di sa dok portibion rap mahita madok au por sia di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatudusan na tumapalangin do tano au por sia di Jesus Kristus ana di debata Jehovah na sasadei imana tinubuan ni si Maria nagabi-gabi siya to di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na matetarpaja lu ibana di hau pinorsilang na tua tu bunotoru unitanom na mula mangulu di ari patuluhun na mana itu surgo lau hudul di siya muni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani disi may iba na pa'y mamulak sogo tutanoon manguhumihalan na manguludo na mate au por siya dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan na Kristen akka na badia do dehasani dosa do dehatayin na madok mulak mangulu sogo daging nihala na mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima edi pujian kor sian inahana diuduti dohot kor allegra.
Nama
Tabigema titing nama sa di Huriata Minggu Sadarion tanggal 26 Mei 2024 na parjulu danak nasoran di bahasa-bahasa hotuhata do di keluarga Reinhard RN Siahan inatai boru butar-butar sada danak boru na di hari Senin 20 Mei 2024 inganan nasida di lapangan tebak Manang Wik Onom napa duahon ruas nataba tajalo do gabe ruas di Huriata ima keluarga Michael Zekben Sibatuhara doho inatai Elsa Deborah boru manurung narosian HKBP Jalan Jenderal Sudirman Distrik Walu DKI Jakarta inganan nasida di Jalan Praji 2 nomor 20 Walu RT 05 RW 01 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wik Opat napatuluhon pertukaran mimbar PGIW sadarion Minggu 26 Mei 2024 di Patupa PGIW do pertukaran mimbar sedistrik Walu DKI Jakarta laos papungu pelian pangurupio dohita di bagasan amplop di jolo ni pitu gereja bayan haporluan ni distrik napapaton maka tidak kon hapor siaun khusus sadarion Minggu 26 Mei 2024 di parmingguon pukul 10 luip patupaun ni Huriata do maka tidak kon hapor siaun khusus tu dua halak ruas ni Huria ala naing marhasohotan napalimahon ibadah syukur inahanna sa distrik Walu DKI Jakarta hari Selasa 20 Mei 2024 di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do syukuran inahanna sa distrik masuk pukul sia 30 wib maringanan di sopamar pikir borhak do punguan inahanna pengurus SPH doho pangula nago tiki laumat doho tiulauni paonopon partangyangan wik hari Selasa 20 Mei 2024 patupon ni Huriata do partangyangan wik sada sahat wik 12 di gereja doho live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima ruas ni wik sia napa pituhon sian dewan diakonia seksi sosial tabua maditang yang ta akka ruas ni Huriata na di bagasan persahiton songon naung tersurak di titing ta napa waluhon panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon dohot hari ulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun 2024 hari Rabu 20 Mei 2024 patupaun ni panitia do rapot maringanan di gedung GSM Gloria Lantai Sada masuk pukul 10 siawib marhiteon pinangido tusudi panitia asaro maddoho tirapoti akaguar naung pasahaton partisipasi persembahan kasih panitia pesta gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun tahun okumene inklusif 2024 boy mata jaha di titingta napa siahon pemensiunan situa doho majakon situa hari Minggu 2 Juni 2024 patupon ni Huriata do paborhaton pensiun amang situa Makmur Rio Siahan inatai boru si jabat situa ni wik 2 memasuhi pensiun ala nonggo umur nasida 5 tahun domutusi papungu peliat tujolo dohita di bagasan amplop ditolu hali permingguan tu situan apesiun tapasah amasalah sirohata doho majakon sahala situa sianwi 2 imamang situa bihelman sialagan inatai boru manurung situa niwi 2 dung sidung permingguan di Patupa Huriata do acara ramatama di GSM Gloria Lantasada nani dohotan ni utusan sian ganu wik doho utusan kategorial napa sapuluhon para guru malua tahun ajaran 2023-2024
dohot ibadah khusus. Hari Minggu 2 Juni 2024 Masohot Majolo Marguru Malua dohok parmingguon ibadah khusus domu tu acara pemensunan di situa dohok majako situa masuk mamuse songon nasomal di hari Minggu sia Juni 2024 nah pasapul sadahon padidion nabadia hari Minggu sia Juni 2024 patupan nihurat tado di parminggu pukul 10 WIB patupon ni huria padidion nabadia tuak kaposo-poso yanak kon ni ruas ni huria domutusi marguru manatoras di hari Jumat 7 Juni 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di konsistori laos dibuang masurak pengantar sian situa wik nabe napa 10 hon ruas namoding nunga marujung ulu sahalak ruas ni huriata Ima Mutiara Boru Sibarani Opu Putri Boru umur 23 tahun tadingan niamang gotam tabunan nahinan manang Opu Putri Doli inganan nasida di Jalan Rawabola nomor 10 sia RT 006 RT RW 007 Komplek Gereja Manang Wiksada modingna di hari Minggu 10 sia Mei 2024 kemudian di hari Selasa 21 Mei 2024 di TPU Pondok Rangon. Hobartusi marningok nasida jongjong mahita saluhutna. Ujung perjalanan ningulu ni dongaton los paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tong dosongon naside komoding alani totong mahita marpakirimon namangulu saliling di Portibion jala sehobas manang sadi hari pehita lau manadik kota noon taingok mahatan itu hatta di pangukapos 14 ayat 10 tolube mertua makan amate di bagasa Tuhani olak nion tutu di dok todi masohok manasida sian paru kilon nasida aina mangihuk matu nasida nula nasidai tabuam masude keluarga nang sisolhok nati ninggal hon ni dongat tanong jumolomod dingi asanggi amatu hatta namanga puli nasida alani martang yang mahita di bagasa rohat tabi Amin los maret de mahita. Soy masih paida lona orseai
songoni mati ting di minggu tasadarion akatiting namangihut boy mata jaha na adong di warta jamat. Tapi gema edekor sian wek pitu diuduti dohot wek edekor usian wek 12.
Rede hita siat bukede nomor 110 tolu ay sada ro di uduna. Tapapungu peliat sada A dohot sada B. Si
bata na sumurong siya na saluhot roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Maaf amanginang agak terganggu suaraku ate. Ala pa jojo tu mared di jabu jadi sono ate. Babay non saya bermahita. Memang ngasahiton. Jadi mulutungpe songona mago-mago suarai dang bikon nasala. Suara kodo nasala. Dakuboto ala soiso dinata gabi mago-mago suarai rupani. Alai ya whatever lah yang pasti serak kate. Amanginang hatan di bata gabi jamita di minggu Trinitatis di bagasan sadarion denek dobik sian buku panurirang Yesaya di bidu onom ayat sada saat rodi ayat walu ujaho matuhita sokonon matar surat di sini. Di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani huddul di atas habangsa natibbo jala namar mulia jala akarabu ni pahyanna manggohi bagas joro jongjong di atasna suru-suruan serapim akan namar habong onobi dua makukupi bohina sida dua makukupi pat nasida dua makabakon nasida jala masijuan manasida songonon nabadia du Jehovah Sebaot gok hamulionna lihat portibion jadi humutal ma'aka ujahan ni tiang sian suara ni nama ju jalagok timus joroi dungi hudok ma marjeya ma'au nunga ma guau ay jolma parbibir naramud doau jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun au maringan ay nunga di ida akka mataku Raja Jehovah Sebaot dungi habang masada sian akka suru-suruan serapim mandapot tonau jala di tanganna sada batu arang nagara nabinuakna sian langgatan dohot gacip jadi di jama ma pamangaku jala di dok ida mak oddo nama jama bibir ni pamangammu babuwa nang nucat utangmu jala nang hinukupan dosam dungi hubigi ma suara ni tuhaki nama dok ise do suruhonokku jala ise perdalan nami jadi nikuma disod doau suruh mau ima sahatna hamu nama nami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus minggu Trinitatis minggu hasitulu sadaun di bata ama anak dotor di Purbadia jalnunga saat hita tu minggu Trinitatissiru paning doh topik nabadia do Jehovah kuduslah Tuhan molo tataringoti minggu Trinitatis odo dalam kalender Garijawi na ni pahaman ni hakabipi jalanan ni hanguluh ni hakabipi omma minggu na terpanjang sekitar 20, 25 sampai 27 minggu ada orang sesaat hita tu minggu ujung tahun parhuriaun laos di bagasan minggu Trinitatis odo gudangan jamita taringo tu songodia do di bata songodia do hadiriun di bata di patorang do tu hita di bagasan minggu Trinitatis mulai sian minggu dung Trinitatis dung Trinitatis 126 di tahunon pa 26 tahunan pa 20 onopon minggu dung Trinitatis dihatai do disi taringo tu songodia do di bata maradopok kamu maradopon maradopon hita nang maradopon portibion kita akan diperdengarkan bagaimana Tuhan begitu perhatian kepada dunia kepada pribadi-pribadi yang percaya dan menyatakan bahwa Tuhan itu baik berjuru di bata jala holong do di bata tu hita
Jala itu ditaringoti di bagasan Minggu Trinitatis 1 bulan November nanengro. Asa marhiti Minggu Trinitatis dipaingot do tuhita kana porsia bahwa hasisikop ni holong di debata do pabahenan na tuhita jolma na porsia. Di pasikop debata marhiti dung rotod di porbadia. Debata na manoppa jolma do portibion, manoppa hita, manoppa na adong di portibion. Jaladung di toppa jolmai madabu matudosa. Siga ma portibion. Roma ibana marhiti Tuhan Yesus. Lau paluahon hita, siad dosa dot hamatian sa liling-liling na. Gabi malua mahita, gabi dapotan ngulu mahita na sa liling-liling na. Jalan na parpudi rode bata marhiti tod di porbadia saoro tu hita madongani hita ay ikon donganan ni bata do jolmai dang tarbahin jolmai paturehod diri na sabing dang tarbahin jolmai mabanjo nguluna sitong so padonganion ni di bata. Jadi dang boy hita maban sitong ngulut tamang molotong petadok sitong doao nita rupaning. Itu hanya pemahaman kita. Dang tarbahin hita sitong di ngulut taon ay say mauga do portibion manigay ngulu ni jolmay dang tarben jolma mangabati sakap ni sibulis lahu manigay ngulu ni jolmay. Idu bahin na dilo di bata toddi na dihita asa di bagasan tordinay di parbadiay mahita badia mahita molo taingot nakin di ponggol patuluhon ate aw porsia di tordi perbadia jala adong sada huria na nabadia siadia habadion nai. Dari mana kekudusan itu? Itu sebabnya dalam bahasa Indonesia yang hilang di Cibubur ini, maaf, aku percaya kepada Roh Kudus adanya satu gereja yang kudus dan ikonadong do amnai ahado amnai persedaan hasadaun ni akan badia nang di perbadiai nang berbeda-beda hita. Aku percaya kepada Roh Kudus adanya satu gereja yang kudus dan alemolo di Cibuburon ada satu gereja yang kudus titik sasitong na pemahaman dogmatis sahak do tu amnai di rapat padita 3 tahun asalku nungga diputus soni jalan nungga diolohi ni alai ala so dicetak do pedi agenda na baru gabe soni ma tariut-iut molotung penang taruba dinggan molotung peso taruba disadetiki tapadinggan be nang pesa sitong na manginang apala di guarni minggon na mauli hita paturakon paringo tu halak ay jo do hita gabi sinjaton dia kajolma manang dia kana soporsia madokon ay tulu di batani halak Kristen ama anak dohot tod di perbadia kadang sederhana do pahami ay guarna pe na soporsia ikon haporsia do majalo ajaran ajal hatu hasitulu sadaon nirakin ikon haporsio teido songon epistel tanakin ate molo dok de epistel tanakin bahwa boido tajalo na di hati dakon ni portibion alai na di hati di kon debatado na situtu ay debatado Jesus debatado ton di perbadia sadado nasida na tulu holan hataridaan keberadaan ulaon na berbeda sederhana hudok guarhu krispandoli do amang jala dijabu au pak yero do au ala nasi yero pangguaraku dison padita harahap do au isi do padita harahap di Cibuburon dan yomma namar poron ate kanido isi do pak yero dijabu nami ba au ma isi do si krispandolion nah udah tong do dang berubah ganteng nai rupanya
Tong dong ngadong perubahan rupanya. Alai secara logik mau do halak majalui itu Anda. Tapi bagaimana dengan Allah? Itu makana amang inang molo tungpe adong perdebatan manang parsualon di bandongan taringo tu Trinitatis hasi tulus adon di debata ama anak to di perbadia tumago do talu hita. Dang rikok mo nang hita disi. Nah penting porsia. Porsia do hita di bata ama na mano pahita porsia. Porsia do di hita bahwa Yesus Kristus do di bata na paluau kita sia dosa porsia. Porsia do hita na tod di perbadia di bata na romar hita tod di pai baru nguluta porsia. Porsia do hita na to lui sada do porsia selesai. Dan pola di pato orang itu kadongan rupaning. Kalau do siga hita. Ay hamu se tolu do. Dot akalana asing. Jalak kana malo do mandokoni. Akana berpendidikan rupaning. Tapi berbeda intelektualitas dengan spiritualitas. Penekanan kita tentang Trinitatis adalah spiritualitas keimanan kita. Bagaimana kita majalo pangatusion taringot tu hasitu lusa daun di bata ama anak dot di purbadia. Hamu nama nami na nami gabi badiama jolmai ala di parbadiai di bata. Dakku boto tasedarion rupaningate. Ya. Nakin si Jesaya patorakon de sada ayat sadai di tahun hamamati ni Raja Usia huida Tuhani hudul suku-sukun buasa si Jesaya bui marnida di bata ala nunga songgop habadion di nguluna. Orang yang kudus dan dikuduskan, dia mampu melihat Allah. Dia bisa melihat Allah. Dia bisa melihat bagaimana Allah di dalam hidupnya. Tarsongo si Jesaya di bagasan Obason, di bagasan Turpukon. Huida Tuhani di patoran di sini pada sejarah ditiki hamamate ni Raja Usia. Antiga di Raja Usia Mording sekitar tahun 700-an sebelum Masehi. Dan itu adalah fakta sejarah bahwa dia melihat Tuhan karena ada kekudusan di dalam hidupnya. Nunga di parbadiai di batai bana. Badiai bana. Gabi halak na badiai ma ibana. Gabi terbering nama di bata. Jangan-jangan kita yang sudah dikuduskan Tuhan lupa nang badiai hita. Nang dikuduskan hita. Dang tarbabik dang terpaidahita di bata nabadiai odo na disungguli trupuk tadi bagasan Obason marhiti topik nabadia do Jehovah Sebaot hadirion di bata nabadiai mambenjol mana porsai gabi badia marngo hargoluan nay baru majol mai ya ay mulu marngulun nay baru manangulun nay baru tubur semangat atina Ahu parrodo selalu do hudok kon astuan na songonon. Uji hamuma merbaju baru hita. Muba do perdeleta. Perkamu mak. Ahu pe songoni do udah kuboto tikidak dan jarang baju baru. Sampai terus hari mau sampai sonari mau baju baru ahu. Tar songona tweet do perdelakku. Jadi mau tweet perdelakku amanginang na baju baru me. Paling tidak ido pe aku pakai rupanya. Jalan apa song ni rumah pedongan maruk dak boto taruh perroh ibate. Malu huber hal song na tu perdelan na. Na baju baru marai naraki bagasan tu paning. Berbeda do edena baru ate. Ini juga Allegra kan begitu ya. Padok na pe song nasing do. Ya. Kalau ada lagu baru kan hohom do hita. Tebu semangat do. Malu lagu baru. Malu lagu na lama itu. Sengaja dia agak terlebat otik rupanya. Ale mulu lagu baru, ada semangat. Dan biasanya mulu akan baru, ya selalu ada semangat amanginang. Itu ngulu na dikuduskan nih. Ada semangat yang baru. Nabadia sadar ibana, terjolma ibana. Oh, nabadia do hapeau.
Nang pedidok si Jesai rison ngamit to pau ngasih gau perbibir naramud do. Oh tidak. Bisa saja kita merasakan bahwa kita perbibir naramun alai di bata, alani holongna, rodo serapim, malaikat, madok, mabuan garani api, padeison garai tu pamangan di si Jesaya madok, unang dok perbibir naramuko, tarpatu pahita do amang akan adinggan, terbaik kita do akan adinggan. Berpotensi dohita patupahon akan adinggan di bagasan perdalanan yang uluta. Walaupun kita terbatas, sangat terbatas. Ido makana dung badia di parbadiai si Jesaya. Diet walu di dok. Ise do suruh honokku, jala ise do perdalanan nami. Ninna si Jesaya do disoddoau. Suruh mau. Orang yang sudah dikuduskan Tuhan, orang yang sudah melihat Tuhan, orang yang sudah merasakan kasih Tuhan, dia mau melakukan apa yang dikatakan Tuhan. Dak marsidalian ibana, dang jupang marsidalian. Oh saya terbatas, saya memiliki kemampuan yang terbatas. Oh tidak, dang adong sidalian ni halak, nong mamereng, nong pajupang do di bata. Nong diparbadiai di bata manginang, kita sudah dikuduskan Tuhan. Adong sahalak buru-buru sian Amerika namar goar Helen Keller radiba akan aposo di boto deh. Nama lengkap na Helen Adams Keller, mangulu di abad ke-19 tahun 1880-an ra ibana mangulu. Mapitung do ibana maaf. Difabel mapitung jala nengel tuli ngabu tabayak koni nga mapitung nengel muse jala ibana ma sarjana pertama orang buta dan tuli di dunia ini di Amerika Serikat. Alai taboto do nama pitungon terbatas do ate songon bui di bereng manangah mabigi pisubui ala tuli banyak. Sudi hal ngarebok makatai taringot tu akan amasa hom doi bana alerang dibagi manangah. Sudi hal nga membahas akan ini idana hom doi bana ala subuh ibana mamereng namasai. Dia cacat permanen, maaf, dan dia tidak menyerah. Taboto do keterbatasan nai ya dari hita holana cipat ta ngasongona talului gabi sidalian ni rupaning hacipat tu na songona juk tiki duhu tahami pertanyaan molo iso pertanyaan kan di gereja date on di jabu-jabu do ngoluja maklum mai luja sebalian do takalan asing sa jumana homa opo priska na retong pertanyaan daku bakacakku dina rupaning alu jahia nau banyak alasan. Jangan ada alasan untuk Tuhan. Termasuk si Kelleron, si Helen Keller, dia tidak menjadikan senjata alasan kebutaan dan ketuliannya amanginang. Dia berusaha. Dia sadar bahwa hidupnya berguna. Dia sadar bahwa hidupnya diberikan Tuhan kesempatan hadir di dunia, dilahirkan karena Tuhan mempersiapkan dirinya untuk berguna. Dangadong jol mana somar guna di topa di bata. Semua berguna. Maaf, setabi. Nakotoripe berguna di Portibion. Sampah juga berguna di Portibion. Asasi si Helen Kellerope merasa hidup saya berguna. Saya sudah ditebus Kristus. Saya harus mampu memberikan yang terbaik. Dan akhirnya dia pakai kesempatan yang ada, walaupun sangat terbatas amanginang. Dan dia sangat terkenal memajukan pendidikan dan memotivasi orang-orang yang cacat. Dan dia banyak memberikan sumbangsih, masukan kontribusi kepada negara dan dunia ini. Dia pernah berkata begini, orang yang paling malang di dunia ini adalah
Orang yang punya telinga tapi tidak mendengar. Orang yang punya mulut tapi tidak bisa berbicara. Orang yang punya mata tapi tidak bisa melihat. Di leot debatado tu hita sudena adongi apa yang ada. Tapak kemai unang gabi adong sidalian molotungpe terbatas. Kita punya potensi, kita punya kekuatan, kita punya karunia. Tetapi jika kita tidak memakainya, menggunakannya, betapa marahnya Tuhan amanginang kepada kita. Di bahaya ini, di minggu Trinitatis tadokma di bagasan ngulutak marguna doho di Portibion asa badiado anggung ngulut daun martanyang mahita ali Tuhan di batamanami mulai tema di pasat rohanami di luasohami marbung di Joromon ruas ni huriam di minggu jam pituon las rohanami ala di paluasohami maret de puji-pujian dalam nami mamuji ho Tuhan ido nabui hupatu pahami di ibadah nami jaloma puji-pujian nami edde nami asa marhiti pamujian ni Tuhan marmulia ho jala tubuh gogo semangat di hami lau makatidakon haburjomu nang holong ni roham hupasat kami madaging todi nami Tuhan di perdalanan ning ulu nami sa minggon diragam ni akka ulaon si hubasan nami juluani laka nami asa toktong las rohanami pos rohanami na didongani hodo hami Tuhan dilabung mudo hami patupahon akka narikodi jala disungguli ho hami jupa tartuk-tuk hami jala dipahicat ho hami jupa losok hami jala dilohokodi hami las niroha jupa gale pamatang tordinami aliyah mang pos rohanami diragam ni sihol ni rohanami ibe say disakapi homa kanadinggan tuhami mangalusi akan nahupangi duhami na say launon dirokap di perkarejuan na dinggan dia ke ulaon dia ke persauran di rumah tangga di perena konon diragam ni akan najut-jut hutangnya kok kami tuho sakapi ma Tuhan adigan lengan homu tuhami akan nahupangi duhami asa sikop las nirohanami Tuhan mamuji pasanga pokok pasu-pasu ma keluarga namar las niroha rendat siahandot inang boru butar-butar ala di basa-basa kosa dadak nandak buru di tonga-tonga ni keluarga parsari pion nasida ibu rumah gudang ma danaki dausian aka parsahiton magudang di pardaging unang partodion parbisugi dongani natorasna pagudang-gudang ya nakon nay asa gabi ya nakon na burjui Tuhan ya nakon silo yajar marhabiaran tuho hipas pamatangna las rohan natorasna ay siya kodo danagi jala dongani nasida laho mamemeon akadaninggan to yan akon nasidai pasu-pasu maka ulaon di tonga-tonga ni huriam di bagasan sa minggon diragam di pakubasion toktong ho Tuhan mangalunggugo dia kaparhubas na sudi ruas mo asahir pasi asa sudi akapakubasani ro akaruas mo madohot isa pasu-pasu parsahalay akan namakubasi huriamon parhaladum situa nami nangakapardita nami pi dongani hami Tuhan asa terbaik kami sikop ulon pakubasyon di tonga-tonga ni huriam asalam hutadahami ho holong dot burjun ni roham pasu-pasu akan namarulang tahun di kelahiran dohot pardongan saripion jupa tersunggul nasida Tuhan paingok nasida siya kodo partikiani jala adong do pangidunmu igilommu molotung pe di loko aka partikiani asa margugo nasida Tuhan lam margugot lau patupaon akan adinggan apuli keluarga besar tambunan
ala dialapo ina opu putri boru sibarani sian keluarga nasida leon hasadaon dia kaya nakonna pasu-pasu tupahi suria ka ulaw ni anak konai nang paparan nazalun asa dinggan per nguluon ya kaya nakonna gabilas rohana sida mamuji pasangapun guarmu na badiai hubak kami maka panitia na pinabaki ni huriam asa margugu panitiai mardongato bisuk syako patupahon akan adinggan manupaki huriam do pasauton aka program-program nong diputuso di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu tumingo na reo ima paborhaton situa na pensiun do manjakon situa na baru ali Tuhan homa na patongoton partikian ni asa dinggan mardalan hubaborat kami amang situa MR siahan jala hujako kami amang situa sialagan na sian week 2 sonang mahuriam di pakubasioni atong disudia kadingan ni masam huhalasok kami may jala sisa matuhan dosa nami asiroham jalo matang yang nami mangasaon Jesus Kristus amin. Maredehita laos tapasahat mapilyata
piliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni salut silon lehon na dinggando nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu medjala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo ni tonga-tonga ni huriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni sidon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hay madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata nami di bata ama anak dotor di Purbadia nabadia duho jala gok hamuliom muliat Portibion pinuji jala pinasanga mahoro di saling lilingna ala neasi ni roham naung satu hami do tusude huriam namarlas ni roha do hami nuain ala naung di papa terjala di patada hokko tu hami hadiriomu holong ni roham asin ni roham labas ni roham hasesani dosa hanguluan sogut arta silehono musugut rodi uhum sideobuam musugut naso habilangat do sudinai ay nasodung diatu si jolma di patorang hodo tu hami nasodung di ida jolma di patari do hokodo tu hami nasodung ha hinasi holan di Portibion di buah kodo tu hami naso tarlehon Portibion di hokodo tu hami alani i hupasat hami matuho daging nami todinami rohanami rodi salut na di hami asapatomu hami di tuhara jommu na di banua gijangi hodo manopa hami uban tubuh hami tu hasianganon saya toppa jala pai baru mahami asa tubuh hami padu halihon jala gabi partohap di hasianganon rodi saliling nililing na di labungmu nas na uduk jala naseret do rohanami tuho mangalehon rohanami say bahem mainganammu say homa na mangula jala margogo di bagasan hami say paujung ulaw na pinukam di hami nong senahapommu guarmu tu hami nong tardidi hami tu bagasan guarmu na badiai asa hami diho jala ho di hami saya lehon saya lam tanggali marohana buruk siya kami jala solukun rohana baru tu hami asa badia parangenami pabuwa nong mauliate rohanami tu ho saya pargogoi mahami asa hu parangi ho kami sudina ni dokmi tu hami pabuwa nong tutu hami aka anakmu jala panean di hanguluan sugut say paiyan barita nauli di hami asa adong pargugonami saliling hubulus hami hasianganon say patugu haporson nami marhiti-hiti tod di Purbadia sahat rodi hamatian asa sahat hami tuho amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ali amanami na di banua gijang sa Pinurbadia maguarmu say ro maharajonmu say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon na tuhami sa daron hanguluan siapari sisa madosa nami songon pandesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu jala diramoti Tuhan di batamaho disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim amin.